¿Está? Sí, sí. Amarramos ahí, ¿no? A mí se me había pasado por la cabeza para aliviar peso, traer la carpa sin el techo. Pero sí va a ser un jacuzzi. Ah, ok. Ah, sí, no se lo pongo. Vamos a ver si pasa por ahí. Sí, pasa. De una vez esperamos que llueve.
Un ratito. A ver, fíjate que ahí es un lápiz. ¿Tú vas a venir aquí o vas a estar allá? Mejor cara a cara. O sea, tú ponte acá. Ajá, sí. No, Pero frente no a la poner puerta. en el cuarto. ¿Ah? No Frente en a el la puerta. cuarto. ¿Por qué? Te va a dar frío. No, o sea, ah, ya. o sea, Entonces empinadito, pues. Nosotros no, acá, ustedes así, para nosotros acá. sí. O sea, Yo creo que nosotros aquí y tú No. al costado. yo creo que el aire va a entrar por ahí y... Bueno, igual va a entrar por acá, o sea que es lo mismo, ¿no? Ya, como quieran. Acostadito entonces. Acá, ustedes. Usted, tú ahí pues. Ya, yo pongo acá. Ya. Ya, no se diga más. Ya, pues, supongo. Cerrado. Ya. Esta piedra, bótala.